Good evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines. NSCN R bitor te split ulai ja piche te Akato Chophi ke president elect kuri luise. Mokokchung Chamber of Commerce aru Industries, MCCI pra National Highway 2 laga rasta repair kam to November moina te khotom nakurile legal action lobo koise. 35 years piche te Shillong laga five star Crowborough Hotel February moina te inaugurate kuribole di kena ase. Hindustan Aeronautics Limited pra 30 light combat helicopters every year bonabole ase koi kene khobor janaise. NSCN R split nohobo koi kene thik ek moina par hua piche te kali Friday din te NSCN R Vice President Akato Chophi pra party pra split kuri luise. Aru etia NSCN R laga president hoise koi kene press conference te announce kurise. Notun president aru split hoi ja laga announcement Akato Chophi pra lead kora NSCN R laga Kilo Kilonser designate Nokrang Lano Aier aru MIP Kilonser AV Chophi pra Hoido Bosti te press conference loa homoi te janaise. Kilo Kilonser designate Nokrang Lano Aier pra media ke koise ki inika time te split kora to thik nai, kintu etu tough decision lobole olaise. Kile mane NSCN laga constitution Yehzabo tu follow kuri kene thakibole karne members Akato Chophi ke NSCN R laga president elect kuri luise. Aru NSCN R laga president Wangtin Naga aru general secretary P Tikhak ke bi eku impeachment kora nohoi koise. Kilo Kilonser pra Government of India logote unilateral ceasefire bi thakibole ase koi kene declare kurise. Dusra side te NSCN R pra vice president thaka Akato Chophi ke active national service pra expel kuri dise November 19 pra, tai anti party activities kuri ase koi kene. NSCN R president Y Wangtin Naga aru Ato Kilonser P Tikhak pra statement te janaise ki party kiman pare kurise eku unwanted situation naulabole karne. Hoile bi Akato Chophi NSCN GPRN pra alag hobole nijor choose kurise koi kene taikhan pra janaise. Prime Minister Narendra Modi pra tai laga government laga aji tak sobse dangor policy change decision luise. Tinta farm laws hatai dibo koi kene. Etu announcement ola thik farmers protest kuri thaka ek saal nishina hua piche te aru kunuba state elections bi ahi thaka time te etu announcement kura ase. Prime Minister Modi pra speech te sob manu ke maaf mangise, apologize kuri kene government bi farmers logote jiman pare bujabole kurise, kintu paria nai koise. Etu tinta farm laws hatai dia announcement to thik aha saal 2022 te Uttar Pradesh elections lobole age te kurise, aru 2024 te bi Lok Sabha polls thakibole age te etu decision luise. Modi pra speech te koise ki etu decision loa kun bi kun ke aru blame nakuri kene thakibo lage koise. Next parliament session te pura puri etu tinta farm laws repeal hatai dibole ase koi kene Modi pra janaise. Prime Minister Modi pra sob farmers ke wapas nijor ghor, kheti aru families logote jai kene notun beginning shuru kuribo koi kene appeal kurise. Etu tinta farm laws laga upor te ja saal November 26 pra hajar hajar farmers protest kuri kene ahise aru kunuba to murise. Mokokchung Chamber of Commerce aru Industries, MCCI pra November moina bitor te National Highway 2, junto Mokokchung par kuri kene jai, etu rasta bonai dia nai koile to legal action lobole ready ase koise. Deputy Commissioner Mokokchung ke letter te MCCI President Sukti Longkumer pra koise ki National Highway 2 Mokokchung Town Commercial Center par kore. Etu rasta laga kam adha adhi kuri kene chari dia pra public bishi dukh pai ase aru business community bi bishi dukh pai ase koi kene janaise. Rasta complete noha pra moila dhula pra bishi health problems bi ulai ase aru accidents bi hobole chance ase koise. Khali etu nohoi kene business dukan kora khan din te 10 ghonta, 10 ghonta opor moila dhula dust etu khan khai kene health problems hoi ase koise. Tripura te kom se kom 19 manu jokhom hoise BJP aru Trinamool Congress, TMC supporters mara mari hua te. Etu Teliamura, Khowai district te hua ase. Mara mari hua piche te district administration pra section 144 CrPC impose kuri dise etu area te. Police personnel duijon bi etu jhagra te jokhom hoise. Section 144 CrPC Teliamura Municipal Council laga ward number 13, ward number 14 aru ward number 15 te impose kuri di kena ase. Police Bazar Shillong te building ekta poila para bonai kene thaka sal sal hoi jaise. 35 years piche te Crowborough Hotel finally complete hoi ase aru February 2022 aha sal te inaugurate kuribole schedule kuri kene ase. Etu five star hotel laga kam 1987 te shuru hoise. Hoile bi 30 years par hoi kene bi kiba kibi delay pra kam khotom hobole napari kene thakise. Officials pra kowa toh etu project etia finishing stage te ase aru Taj Group ke January te hand over kuri dibole ase koise. 2019 te Meghalaya government pra Indian Hotels Companies Limited, junto Taj Vivanta Hotel cholai, tai khan ke etu five star Crowborough Hotel Shillong etu bi operate kuribole di di kena ase. India laga defence company Hindustan Aeronautics Limited, HAL pra nijor Make in India hisab pra 30 light combat helicopters every year bonabole ase koi kene khobor ulaise. Light Combat Helicopter, LCH, India pra nijor design aru develop kurise. Hindustan Aeronautics Limited, HAL laga chairman AR Madhavan pra koise ki total 150 light combat helicopters orders pai kena ase aru ek sal bhitor te first 15 light combat helicopters ready hoi jabole ase koise. Light combat helicopters dunia laga only helicopter ase, junto 16,400 feet altitude te landing aru take off bi kuribole pare, weapons, fuel aru personnel bukhi kene. Viewers khan sob ke pandemic time te face mask lagabole, hat sapha rakhibole aru social distance maintain kuribole janai di ase.